recho, pinpo, habe, muphong asar, hima asar, kurusar, borwa, lengdun pen chenglok don suri atum pensi nelitum dak chetong rapet nelitum atok ano don suri mekar atum pen chetongsi Bongchinang nangthu. Laso Bongchinang nangthu pen penang an apirthe adang along, la social media hoi pen sitame angtang adet along sita ledunlo lapen ledun unlo pusi nelitum ning charonglo. Te voiphit sitame pini inut banghini ningduk peme alam, lapen alanglitum aphan neli lapuson rat athengno along, rat achetai along lapuson alamthe vanve ma pusi neli ningthe kayang nike. Sita pini lapuson Karbi Aron Barim armu kachingrum ameipi along alanglitum abangke laso armu kachingrum ajoine ke Aron Barim kachepavirji aphan, khei kachepavirji aphan pusi la social media along abangke paklang. Lasi nelitum abangke alanglitum aphan ningdukpiklo. Nangtum thekser atum, reser atum pusi kayang ni na, nangtum Karbi akhei along karjap dundun. Tangte pini nelitum la Aron Barim armu kachingrum aphan nelitum ko-an lone kabor-i adap pen ajo anerlo nelitum ko-an lone kamatha, dak se karkli ahut sita ajo pen nelitum an choche, nelitum dak se kechak ahut sitame ko-an ne nelitum kurusar pen kachingvai je Karbi Aron Barim armu kachingrum ameipi arni ke, atok ano pen kevangji, saru sarhang phulok phuche don mekar suri si kevangji, khei mei suri nelitum chetongsi pirthe adang along, Hemphu Mukrang Pirat Sinja Karbi akhei aphan hirjume nangkipi aron, Aron Barim aron sita pirthe adang along rik sangdun nang pu laso akemang nelitum kabor-i ko-an lone pensi nelitum labangso amei pedoponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pen sitame aning thir-et pen lapen Team Karbi Anglong pen nangcherap nangchetudun. Puvoiphit sitame pini la-an amei nelitum kepemesen, madu ta laso arni nangkedun atum an sita thangnat ahuni kanti kachetong ave, arbung arphe chele me-et, kadokave ta okpran me-etlo. Sita pini la rat ahongjai along atumi atumi dik pen neli theklonglo dak, social media along theklonglo. Inut Khorsing Teron, alangli ke madu ta chinilo, Jaka Samai pu. Alangli, hoi, Lameram, ex president lo. Tangte alangli ketok abangke kopilo, re isi laso kachingrum abangke, ba lason akachingrum ke khei kachepavir aphan. Lake alangli konat kamatha damlo ma? Nelitum pini Lokhimon kachingrum, nelitum lason an an thekser esi atum ta lason alam pudunde. Pini Christian atum aphong aphong dak, Jesus Call ta nangbilo, pini Don Bosco along ta bhari bhari arleng thian kachopha ta dolo. Seta lason madu ta post unde. Pini nelitum Aron Barim pini ove thomkep, ove pharo aphrang pen kachingrum thekthe apotsi pini nangkachingrum adokor pi apotsi laso alam abang alangli inut thekser eser abangphu ke laso alam abang kepost lo ma? Konat kamatha dam pen ma? Neli la, nelitum abangke ningduklo, lapen laso aning keduk abang alangliphan nelitum laso Aron Barim kachingrum amei along lason kebi kachingrum along kachingri kachetu along nangkelangdun-e abangke nelitum abangke alangliphan abangke koson akethek lo ma? Arju ingthung tung ronglo, ningduklo lapen. Pen nelitum aphan abangke alangli ajar pen setame lason rat angno, angkur aphulong amek kave alam kaningje apotsi nelitum along abangke diya nangchohang vek nangji pu abangsi nelitum ke pini rat athengno ta ba pherangke athengno pen ta nelitum ke ningjepon. Lason athaksi pini, Langhin along setame pini Kursing Timung, Langhin lone kodak ane seta social media alongsi alanglitum Sixth Schedule pu a-YouTube channel do, Facebook page hadak si kepost lo. Je laso Aron Barim amei kebi ke lake, ardi kave alam pusi alangli pulo. Lasi neli alangliphan arju ingtung. Je nelitum laso abangke pini phisuri phusuri pen ta lason kachingrum achetai ave pen pini nangkachingrum ke nelitum ke lake, political aphan lok lo ma laso abang. Aphrang pensi nangchingrum nangji pulo ta kederlo. Pini nangchingrumlo. Lasi Kursing Timung abangke amethang ta ahem angtar ri angtar do. Inut karkli karkli jo amonit seta pini alangli party alom kachepathe ajoine si Aron Barim aphan abangke pini laso amei kepadodet ajoine si along along amei along ta alangli amethang a-political ali kachepadoji aphansi alangli abang nonke Aron Barim aphansi nangtramdun, nangsorsadun thudo. Nelitum puji abangke je nelitum amei along ke chief guest, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan le phanlo, mate Droupadi Murmu aphan le phanlo, mate, Prime Minister Narendra Modi aphan le chophanlo seta Karbi Anglong kevang pote Karbi ape ari le pachingthang un pulo tangte itum ta khei angthek kiri kesang lo ma pusi neli chematha. Alam abangke. De Karbi apoho le pidunde de kopilo bang ache ha bang adet apoho atum pidun thupo ma. Bang achepong bang apindeng sumpot atum dak pachingchoidun nangji ma. Methang apindeng sumpot itum kepidun ke lake akhei nu kali pusi nelitum ke kematha dam. Pen Doctor Tuliram Ronghang CEM sir sitame ba Team Karbi Anglong pen sitame lapu-an nangkabor-idun. Dak akaprek kaprek kaprek adhorom ta do. Nangcherap nangchetudun, nelitum si chinilo ko-ansi nangcherap ko-ansi nangchetudun ma ke. Anuttin ta nap pu nangpudun abang ave. Mepiklo, me-olo pusi nangpudun. Tangte alanglitum abang non pini penap paklang abangke je lake Doctor Tuliram Ronghang Himanta apolicy pensi pini lason Karbi akhei kapavirji aphan aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Kursing Timung aphan ta ning dukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklanglo. Je lahai apindeng sumpot kepidun tangho. Ba lahai abong kin arnam kipu ke, mane lake khei kachepavir angtheklo tangho. Pote nelitum arju ingtung, te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kin arnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbipi pi dak. Nelitum Kuru Kulak, Longri, Habe, Recho, Pipo, Sarlar, Moya, Bikhoi pi apotlo nangpangrum thekthek ke. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak, nelitum adap pen an chuche yok ta. Lang ta kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir aphansi laso amei along nangchetongdunlo ma. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abangke pudaklo. Ye pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, Muphong asar, Hima asar, Longri asar, Recho Pinpo sar, Habe athengno jongsi alanglitum diya nangchohanghe pote nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abangke Karbi akhei atok ano nihang nijang nirep nitur kedo akhei aphanta nelitum ke pachini nangkok. Ya nelitum pini arni anta lason aning kaheno ave. Karbi tangte Karbi ning isi nim isi donang. Khei ta rengdok rengni si khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita si karkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konat kamatha pen abangsi pini alanglitum aron barim kebi la kachingrum ajoine pen abangke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abangke alangli rat akam keklem thekthe abanglo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum ketok. O mesenlo, anarni pen kachingrum lason avelang apot, anarni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura alanglitum kemesen kemesen abidi sore si nangpidunji ma pu nelitum ke kamatha thu abanglo. Ta non pini lason thekthu longlok abangke khei angbong ke thekser abang kalisi kelunai abang pu nangkok pu lagi. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo meme bang nangpangnek soi meme sosera achetai along ke abangke lake bang eke echethan ta abangke jo latum angbong lapuson adolang pu abang therak rap meme alam lo. Lasi neli along ta dolang jo lapu ke Recho rong arak rong artu pensi kevanglo alangli ta paningje na, no alangliphan si apor pipon lo. Birta kelang arat do-an aphan neli kardom pi. Lapen pherangke abutung along neli kaningjeji abangke neli Rongkhang havar, Ronghang Rongbo rong arak pen neli Karbi Recho apharman pensi ningjepo. Neli kaningjeji abangke pini labangso tongsekot pen lamvoi kipi khor, especially sebagai Khorsing Teron aphan lamvoi pi. Alangli Facebook pen alangli ketok abang pirthe kepavir aphan ilitum aron barim atum kachingrum mate honghari amei kachingrum labangke khei ke kepavir aphan pu alangli ketok konat pen tong alangli karjap lone, alangli konat tong kedo lone. Ta laso ketok aphuthak abangke nelitum Rongkhang havar serong thom do. Rongkhang apinpo do, Chinthong apinpo do, Amri apinpo do. Ladak serong thom along si alangli nelitum along diya nangchohang nangji. Alangli laso kaparnudet, laso alam ketokdet pulo abangke. Lasi alangliphan pudam ingtung. Pen alangli jirpo neli Facebook along theklong la Welson Timung pu neli. Alangli jirpo aphan je thanai. Lasi alangli Khorsing Teron alangli konat pensi, alangli konat pensi laso alam pajirmi dam ma. Dan alangli konatsi kedo, alangli karjap konat apirthe ma. Lake alangli methang aphusar phisar akai pen alam ta alangli chemathasi keme. Lasi Karbi akhei ke ahok lo ladak ilitum bong along helo arnam kethenei lo. Bong pen ke pirthe longle paru un, chetir papu un, lang pathep un, arvi ta phathe, phame, arvi ta pahame, laso bong tin bong krok. Arnam kepu ke, chiklo ketur adang, arni ketur adang, pirthe adang kepachethangji aphansi ilitum aluhi sarpo tame hanglo. Aluhi sarpo ta alangli ningje dak. Alangli Himanta Biswa Sarma ke hai mate ningjelo. Lake nelitum ajutang, nelitum adhorom nangdun-i pu neli pekok. Alangli kipu ta, alangli ke nangtum methang honghari chedove noi. Pen nanglitum keplang rap pen, sisa rangthun pen, pusa rangthun pen, tirim angthun pen, taram angthun pen, cheklem venon. Ilitum angno, rat angno, lakh lakh armu angno si, alangli ningje tekanglo. Si lapuson akimi aphan, pirthe kepachethang aphan, khei kepachethang aphan, khei kereng aphan, khei kachingthur aphan, jutang kachingthur aphan, keklem jongsi kaheno pulote alangli ke kopi asosma tang ithon de chinilo. Ilitum jongsi white, alang ke black, alang ke er, alang ke lir punte kosor la. Lasi, lapuson son amonit aphan ke neli Hansorong alum plak pusi puli. Karbi hako baru nalo Hansorong alum plak puli. Lake kangui abang, kotbat abang lo. Si alangli son son ke lake Hansorong alum plak manit po. Oke. Lapu SPLC along ta ho. Lapu lapuson tang ho. Lapu khei, jitu khei kachingrum along, pirthe kepachethangji aphan, kemesen akam keklemji aphan, ai jitu positive thinking laso kemesenji aphan keklem along ta alangli abang ke jongsi kaheno nangkecharong rong pulote, alangli abang ke lake ilitum akhei along Hansorong alum plak si mandet. Si lahelo, pen neli pita do-olang pon neli rong arak, mate rong chechul ta he ba te Karbi Recho apharman pen, asa neli chol. Non abang nelitum along do, longri 12 Sar Habe Amei along akongchun abang, alangliphan si neli apot pon. Kardom, neli men Hemari Engleng, neli longri 12 Sar Habe Amei akongchun abang. Lasi pini ahok lo, tongsekot pen laso pherangke abitung nelitum aphan nangkarju along nelitum nangketongdun apot nelitum pini alang rong kecho lindok lo, alangli abang Wilson Tisso, Kurusar Chingrum Amei General Secretary, neli abang ke longri 12 Sar Habe Amei General Secretary, la alangli abang ke rat social worker abang. Lasi kadokave aphan kardom pajirlo. Lasi neli ahin pen kipuji abang ke lahenlo, je ilitum Karbi akhei ta komantu pen lone, ningkan 500 sose ilitum Karbi atum dak kedo kahache. Anki kali ilitum aphan Karbi atum abang ke Ahom along ke latum si aviskar kevan, Columbus pusi nangpu, Bishnu Rabha ke. La-an itum aphan nangkipu, itum Karbi chorki chophiji aron barim mate honghari atum, ilitum avarsai kiri arjidingpiklo, komantu si ning isi ning isi kachingrumji ma. Laso kachingrum along nelitum ining thepiklo, lapen nelitum kevangve 70% dolang. Ansi kevang abang ke 30% ve. Lasi laso kachingrum along nangkepudun tot atum aphan abang ke nelitum ning samse, alangtum aphan pinrem lo, condemn lo, pini amei pen, alanglitum number one lo Khorsing Teron. Khorsing Teron aphan theklongbom Rongkhang a-oso, alangli thekser ekser pusi nelitum batai sita nelitum Karbi Lammet Amei president pilo. Alangli non aphi ke JACAS nangsenglo, dolong mek pekai tap pekai phrulo. Lata nelitum pupel kachesong pukoklo. Sita pini arni kedamtang Arkoi tarik 8 laso along klam along nelitum Karbi aron barim mate honghari, Hemphu Mukrang kadokave chingrumpet pen laso amei along kedo aning nangkesodun abang ke nelitum ning dokdedetlo. Athe Karbi akhei ta ephrang reng nangji pu kamatha do. Karbi honghari aron barim ta kamatha do. Pi pulo kamatha ke pirthe adorbar along netum adhorom ta reng-un nangji, netum ta bang kelong hur along longdun nangji pu netum ta chemathasi non pirthe adang along khei osomar aphan kerap, indigenous faith and culture pu do. Laso ahin pen nangkaperapji aphansi nelitum ahin pen laso chingvai chingsailo, netum mei dolo. Laso amei along alangli nangkepudun abang, Khorsing Teron abang nangkepudun ke chokchedetlo, je Karbi akhei atum ke kevirji atovarlo pu nangpudun abang ke netum ning samsedo. Lapen isi abang ke pulo Kursing Timung. Alangli lason athaklo, Kursing Timung ke lake APHLC along riho pusi abang ke pulo. Ako bang kachebong, penangso kachebong along, longle kachithi along ta pudun are. Lapen ako inut Ingti asangho pulo, Himanta Biswa Sarma aphan dak kevan ke Karbi apindeng sumpot apachingthang, bong apot ke lake chitu anjor chodet pusi pu. Sitame netum abang ke lahai alam langdamde. Te netum Karbi dak vanglo pulote netum along bongkrok pen nanghoron pame nangji pusi nelitum kipu. Laso example endam pulote alangtum APHLC atum pilo kipu. Lake suwa do suti do. Hitu joda thar chodet pulote J I Kathar chuning, Karbi Youth Festival along arnam kipu ke J I Kathar ta bongkrok nang-odun. Laso pusi netum pu eme. Netum lason pupe, nokaprek adhormo aphan netum pupe. Christian aphan ta pupe, Aron Kimi aphan ta pupe, kopine ne, Bhakti Dong pupe, Joy Guru pupe, angpen non Lokhimon aphan netum pupe. Netum methang a-right, a-odhikar long nangji aphansi netum ta kabor-i. Lasi nangtum laso dang ningjedun tap abangke nelitum ahin pen condemn lo, pini amei pen, lapen anthu se netum ke longri krehini pen kadokave netum nelilim nihang pen song do-an nangtum aphan choningrilo, laso apot chokibir be pulote nelitum ke nanglitum aphan ke Karbi aron pen nangtum aphan nangbisar alang. Aron pen nangtum aphan nangbisar alang, lasi laso nangpudun abangke netum chokche pini, netum ketheklong ke Lokhimon along do netum pudunde, nanglitum pudun ma? Khorsing Timung atum pudun ma, Lokhimon atum anisi meeting do. Christian atum hobha kedo pudun ma nangtum? Lasi nanglitum nelitum aphan nangpudun ke chokche. Lasi nelitum ke ahoklo, isi akam chok nangji pulote inut bak aphan chiki nangji. Netum kachiki ke netum komatlo apot penap amei along hang nang, so amei along bang malo nangdunji, Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Doctor Tuliram Ronghang. Alanglitum nelitum chopha nangkoklo. Lake nelitum ke alanglitum aphan, alanglitum a-party kopine pu aphan kali. Bang ta pupe. The nangtum methang aron, a-right odhikar abangke nangtum chiputu. Mane chisiktu pusi nangpu. Lasi nelitum pini laso a-press along ta nangtum aphan waidak pen choningri-iklo. Netum ke nanglitum aphan sodak pu kali. Waidak pen choningri abangke nanglitum lahai alam chokibir nangji. Jongsi chokibir be pulote nelitum Karbi aron atang pen netum ke nanglitum aphan horbong aram nangpulo. Mo non aphi lason horbong aram kipu ahut netum chiklo turdak adak, arni turdak adak. Asim tame, Ahom tame, Parok tame, Dumdoi tame. Netum alam nangkroi nangji pusi netum kepu. Lasi nangkekroikre atum aphan pen netum ke pupo ha, konamana toi nang. Nangtum aphan jongsi horbong aram nangpu pulote nanglitum, la abangke nangtum mo paphidetji lake. Nangli jong hele politics matha punoi, jong hele rat chari alam matha noi, nanglitum laso abang mojut kokji. Lasi nanglitum APHLC along klem Khorsing Timung atum. Laso Ingti. Laso Ingti Sangho. Ingti Sangho. Nangli kipu abangke Himanta Biswa Sarma aphan bongkrok apor ke lake chitu choda thar choda pu nangli pu. Te hala J I Kathar ke chitu kilo chainong oksi kecho lake. Pudam pulote kopi pulo lake. Lasi nelitum laso alam abangke la, nanglitum alam voilo, laso alam chokibirtu, chokibir be pulote nelitum ke ser hong thom nelitum arnam kipulo, nanglitum aphan abangke konamana si nangketoi. Lasi nelitum ahin pen ke puthot Karbi hian mesen nangji pusi nelitum mathalo, lasi nanglitum puthot Karbi aning dora. Khorsing Timung ta alangli ta honghari. Khorsing Teron ta honghari. Hala Ingti Sangho ta honghari. Lasi nanglitum ta jongsi honghari aron barming si doji pulote nanglitum chokibirtu, nangtum ta sigarti amonit, nelitum ta sigarti amonit. Lasi ilitum aphrang kopilo Hemprek hang ta chekroi nang pu nelitum kadokave kroi sarlo. Aphi abang nangkejap atum thekthe abang nelitum chindetlo. Lasi non athak ta nelitum aron barim chingrum nang. Nim isi ning isi. Laso along abangke nelitum aphan politics nangle, nelitum nangthak nangle. Lasi nelitum pen kadokave aphan chorolo, lasi lamthe aphan tonkoklo. Kardom. Lasi si KP Bangla puila. Finish ama. Ne akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen anvet kamatha. Isi aning karong thunai abang lo, rong rat ta mathatha, Karbi arat ta mathatha, chorki chorki yo pen hem rirang tarbur matha pen chenglo. Anuttin Karbi aron barim, honghari aron kekroi arat do-an ta mathatha labangso pherangke amei kepha alamthe ardi lim pine isi pine tha. Nelitum pini phi thomkep, phi thomkep. Ove suri ove pharo pen nelitum nangchorki nangchorki abangke, nelitum lake nangkarpi ta beli nangkarpi ta beli. Netum ta ahokpet, emethang akhei, emethang akur, emethang amen do. Netum ta Arnam aso arni aso elam dun jutang pindeng supo do ke kangthim pusi netum ke nangcharpi bom vanglo. Pini ladak kachingrum ta kopine song do-an pen kopine nane chingvai dam joisi itum ke pini pake Hindu kalilo pule chipu nang pule netum kachingvai ta kali. Aphong kinan rong ta pherangke amei pha ponlo, netum kopi aphansi kachingvai ma song do-ansi netum ta CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ongdung haladak pini sore kethek kechini muchot kuru kula atum pen chingvaisi hadak ta mei kedodo pensi ladak Aron Barim amei ta chingrum long. Niphai phli arni chingvailo, niphai phli arni chingvaisi hadak Aron Barim armu chingrum amei pipu amei senglo. Meiphu abangke Dorsing Ronghang aphan pekponlo, kongchun bang abangke itum chinilo, Suryo Rongphar sir aphansi pekponlo, lapen ako chief convener lo Dhorom Sing Teron, lapen ako Kangjang Terang, lapen ke office secretary abangke Harsing Hanse, lapen Bilison Terang aphansi pekponlo. Alanglitum chepahemphulo, alanglitum pen nangjaponlo. Sitame pini dak mei along lam kaningje ta itum theklong. Pini pen ke Christian adim an, Christian a-church do-an free nang pule itum dak mei along kechethan kali. Pini ladak Lokhimon aphan plung nang pule kechethan ta kali. Lokhimon non, Christian non, ajan seta Karbi Anglong kedo atum an abangke, an abangke itum sulu sudak kali. Pin kira Karbi akhei Aron Barim det alam chethan nang pusi itum so an ta Aron Barim alam det si chethan. Pen nelitum kemang ke lahelo, pini pirthe adang adhorom pirthe chethan thuklo. Ke nelitum methang Karbi karkli kaphejo, jutang rokom, men mun, kur lam ta me, pirthe adang pachethan nang pusi nelitum labangso amei ta kedolo. Anuttin ta lam ningje ta chinilo, Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen akam ta non chundet. So arni an ahajar, an alakh armu kachetong saru sarhang block kuchi pen chenglok, aklimang phar pen chenglok kachetong sitame pini nahok ta gari motor kachingkoi ave, nelitum se kechak ateng, nelitum se karkli ateng. Inghun herai pusita so arni ave jok theklong prong. Lasi Karbi arat aphansi nelitum ta laso alam chethan je Karbi adhorom Aron Barim aron nelitum laso armu kachingrum abang di jongsi khei kachepavir aphan pote alanglitum konak kamatha dam pen ma lalo jo. Lasi Dorsing Timung pusita political klem, klemji pote klem peme nangpo, klem ekthe pote hem dojoi no. Kursing. Oh, Kursing Teron, lapen Kursing Timung. Oh, Kursing Timung pusitame. Kursing Teron punon, ba Kursing Timung punon. Nangtum jongsi rat akam klem lekthe, rat aphan ron nangthurji apiji, dhorom anat kachinidunde abang putangte, nangtum hem dojoi no, madu ta nangtum hala toite rat akam klem oi puke. Rong arat mekar suri no nang toite nangtum le khei aphan klem oi puke. Nangli ning kehang pensi keklem, nangli ning hang pensi Karbi akhei along tumon kaphalanglo nangtum. Pini nelitum se karkli atum, pini losen odong atum, pini bong otver, jo pada barni arnam taram ver atum nelitum khei kaphalanglo dak aphan nelitum matu neli arnam along pen nelitum hirjume hanghe. Khei rengdok rengni nai chiklo arni kevang, arni kevang. Tomon me lang herai, arpan sirkep arjon sirkep kikim kerang Karbi akhei Karbi alongri, longri kangthim longpat kangthim nangji pusi nelitum ke se amen ta ketap. Te alanglitum konat kamatha pen abangsi, kali kalang ta laso political alam alanglitum nangpudun ve ama. Lasi ning dukpiklo, lapen prapjin ta la nelitum non pini ladak pherangke amei kepha ateng pen alanglitum diya chohang nangpo. Pini pen ambong sitame rat athengno along diya chohang nai, lapen lapu rong arak ronghang rongbong lo ta alanglitum chikubir damvek nai lake. Kechokche ason po chokche pu nelitum ke theklonglo, ingsirlong chaplo. Kopine alanglitum pine political angbong lam kachedan pine ahut dhorom alam phophe pin huba ko-an alanglitum thek an chesong lake nelitum nangpudunde. Ta pini Aron Barim armu kachingrum amei pi along pini konane Chief Minister kachopha, Luhi Sarpo kachopha aphan puho arvak dundet, Joy Hongthor pachingchoi dundet ajoine pensi ning nangkesodun pote, lake alanglitum kamatha kethekthe nai, kachinine nai, kihu nai atumlo, arnam alam arni alam kethekthe atumlo nge. Lasi nelitum ke angkang isi song pen nelitum chingvai bomlo, jongsi laso abang alanglitum chikubir be pote sodak pen nelitum ke ako ingsai lang nelitum ke. Lalo nelitum pini pherangke amei kepha abang. Pen kachiningrilo, atok ano Karbi arat do-an sitame, pini la tangka lakh lakh kepadam ke, kopine Hindu kali, pini pen ke itum ke Honghari kali, pini pen ke Aron Barim kali, pini pen ke Hindu dunrung na, pini pen ke Christian dunrung na pule laso amei kebi kali. Pini itum along finance secretary sitame, pini amethang aning akarjang pensi Amarsing Tisso sitame amena pen nangcherap nangchetudunlo finance secretary. Lason athaksi Longsing Tokbi sitame ave rek rek sita amethang pen jongjong pen gari hung ko-an nangpidunlo, atok ano gari palelo. Ave rek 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 ta amethang methang apen ako dorde phophe atum anta chemene asun. Te lahai ke pilo, khei kachepavir aphanlo ma. La pini bongchin otkrai, pini Karbi apindeng sumpot pen nangkachingthang, pini poho pen chenglok, cho-ik cho-ak nangkachingchoi. Nelitum kilo khei kachepavir aphanlo ma lake. Lasi nelitum ke arju ingtunglo, kona kamatha, kona, komat abidi, komat alam karju pensi lason Karbi aron barim along lason achetai alam kacharvo khei kachepavir alam nangpaklang ma, madu a-reference ta nangnelo, nangtum laso abang ke diya nangkehang ke pusi nelitum ke pherangke amei thaponlo. Ata nangtum la open diya chehang vek ni pulo, lasi isi ultimatum ason. Lason chiklo jon angbong, ba chiklo jon angbong chehang nai. Nelitum jason ke pidui ma. Nelitum abang lapulo, alanglitum aphan, la Arkoi cheklong angbong. Arkoi cheklong angbong chehang nangpo. Arkoi cheklong. Ala, ala. Arkoi cheklong angbong. Nangtum amen pubom le hadi. Hala. Laso amonit amen, laso amonit kopisi keklem vek ma hedi, hala, jong vek, jong vek asonte pialo. Je Khorsing Teron puke do mati. La Khorsing Teron ke lasi Khorsing Teron mane JACAS amonit, JACAS president. Ta Khorsing JACAS tong dobom nangne. JACAS system bom. Alangli lason ketok he. Komane a-theory, komane a-practical pensi alangli kepu. Seta laso aphrang lason ne post pe mati. Christian atum kachingrum ahut ta post pe alangli. Pini Lokhimon atum kachingrum ta alangli post pe. Pini people aron barim atum kachingrum ahut lason ke post. Lalo he nelitum karju kangtung ke. Kalima alangli. Pudunji pote ha Karbi, dak Karbi Anglong konat ma ladak bojar pi along hala, hithi pi along, Hanuman Mondir athengno kirtan ko-an an ladak jo padap padap dak dak kehang nangkasarlang abang arnam kachardom ahut people of tok unde de. People arnisi Lokhimon aphan chief guest hanglo abang, poho pidunlo, choi pangchoidunlo, ardomlo, ardilo, Lokhimon dunlo ta pata hini abang elo, so sek people of post unde de. Ako Christian dunlo seta aphong aphong abang, chief minister ta vanglo, ako kaprek kaprek aphanta invitation CM ta along kaprek adhorom dhorom aphanta CM aphanta hang abang do he. Ta people of post unde de. Pini nelitum aron barim bong odong dak pindeng sumpot lokri lokbong at nelitum kachingrum ajoine pen pi apot alangli post. Alangli tong Karbi aron kapavirji pu aning alangli along tong chethap thap. Nelitum ke pavirve. Alangli nangkapavirji pu alangli along ke aning kedokok ajoine si lake alangli ke post lo ke. La-an asarkur a-Karbi atum ningje je, pini madu a-Christian a-father ta ningje je pini jong, Lokhimon along bhari bhari akuru kodom ta Facebook along tokte je lake dhorom kapacharvo aphanlo, khei kachepavir aphanlo, virdetji aphanlo puke tokte ke ante. Alangli si lake kevanlo. Karbi aron barim kepavirji abanglo pudam. Asrong lumplak lo te. Kalima alangli. Lasi nangtum le ingsirnon. Alangli Facebook along ketok, alanglitum ketok alam le lini jano. Neli aphrang pen ta lapu nang post bomlo puson de pini pre pherangke amei ta phaphe. Lasi pini alangli kechokche thek damlonglo. Lapen alangli pudai abang ke Karbi aron barim aron a thangnat ta alangli kechini ave pu abang. Rat kachingrum along abang alangtum nangpudun abang chokchelo he. Non nelitum longri kehini Sar Habe Amei, Serong Thom, nelitum Karbi Serong Kebawan alam ta, APHLC atum nangpacheho, seta nelitum kopi pulo turing tungde, kethekthelo latum kinulo, kachinilo pusi, nelitum dojoi. Lasi ajahak a-leader atum latum APHLC along do, bang longle kachithi along ta involve dun, piso kachithi along ta involve dun, piso kehang along ta involve dun. Jo, lason do, son a-leader. Lasi lahai ke chokche, nelitum ahin pen. Lasi lake adar tanglo hedi, te kachingvailo, lasi nanglitum aphan kadokave pini, no. Pini media ahin pen nanglitum nangtong thekpo nanglitum aphan suri suri ra kardom pajirlo, kardom.